Guys, lamsong nor ani channel lo ga phung kaham jotono no tabuk bajiwi tongo 718 haifan se pura ekdom share mang su kuplongjak tini kisa morning walk khane haimani o koyekdin man dui din khalu mani kongrenge ingkai tak point hamya ko asu kahamke ingkai dui din gap tong hang ke ba ko video ro khaimani to khaya morning walk khaimeng to kha ingkai share bang suka yang o tini koborok debo hingka bo orange sim no start khainani ni wan suka hingka tini je kobor debo sing thangmani nor no phone ko tongana so nor nai tom na share bang suka markhna yang o angka exercise khai tong ayo hingka angka yang side to phai block khai tongo hingka nor nai tong deso asung no phunogan marong kacin dolok exercise khai tong ayo e hoko botong exercise khai tong ayo chin dolok ko share bang soko mayo. Hello guys, gang tawok college thangsinai corporate day celebration khainani bagai kai norok nai tongdi ang tabuk thangna auto station thangai antoloi malai college thangsinai ga so te kaisa kok go hai norok tabuk je nok no ongkhor fro mask thubui ongkhor de tabuk to onek safety tong nawa sing puila sakang jekono samung khlaina sakang safety puila tonde aboni bagana norok je jafana honkai mask thubui ongkhor de inke ang tabuk thangnai college o agoi station thangnai station pore direct college thangnai inke norok nai tongde asungno bye bye guys inka tabo ang auto sopai ka auto sopai tabuk thangsinai jung college o yang tongo ingkai kai ang tabuk thangsinai college o no kisa phone ko tongo norok nai tongde so bye.
So guys, tabo koro college sopai ka chin college ngai ko. College sopai ka ngai tabo college bising ko khapgana norm nai tongdi. Tamo college sopai ma kongre ma thangka. Ngai nai tongni nong no phone ko tongna. Sopai ka finally. Mokha chini college yang kai hano achuk laimani and ha arang bising ade agere ramo bising samudra baksa college gere bashini college ninka sobai ka college sobai tabo kai bising habai yang kisa dolro washroom thang tongo hingke yang phatro block hainani bagi torka borok sugre kisa pano mane kisa tongo hefana asuk bangya gini hai hingke norok nai tongdi norok no haino hai ja chini college kisa problem mane amono fulugui tongmana tabung ni jorawo tamangkha borok bai borok sinilai liya okra sakra sarai khonai mungsana phano sinilai mung kerikha jora hamyani dugo kesawoi o dofani borok derana nangkha o jora hamyani dugo kesawoi sikla sikli chalai rok derana nangkha hamya phengjanai mani chalaiei derawoi tongnani nangkha wansuk tai kalayo sini dofani sikla sikli rok hamyani lamao kelegi tongjawoi kahamni lamao ya prisewoi Tinanggo geseng sadi hai pohor kelanyani jora hamyani serapsani tomu hamyani tongthokno yakarei pai phlaya tongthokno manani hingke kahamni lamo himthai kelayo kahamni lamo himai kubuini lamo himai tongkhe salsa manai neng pohorni tinang te geseng tinang ani kokdong pakat suru samani bagai guys gachin tabo nai nogonik samko kai norok nai tongdi chin tabo nogo thang sinai norok no phununga hangkon te phunung manlia nogo samongone kwang ma tongo ika yang tongo chini ja college boro participate khai tongai oro kai norok no je phunung man tang phunungka kai norok support khaidi tai je tabo fanan channel subscribe khai kro tar thangai subscribe khaidi tai like khaidi tai je share kharma cha khaidi gangno ne bus mote kham kham video tu fene oba haino tai tamnai jesini short film ni blog rong no kisa phunu gana norok nai tongde asuna ka chung tamno thangsenai so bye bye te guys malai fenai next video wo asuna bye bye